Kodhungan. Ya, Mas. Pisang, ya? Enggak, sapi. Loh, iya. Mata mau hilang. Sakit ya, kan? Buru bisa. Kèng lo ambus, ya. Iya. Nyaman lapangan di tengah, liar. Aduh. Soalnya, Jong. Pegang mau, ah. Ada kerapi, Mas. Kan, ya, Pak. Marè nèngghu lapangan, pas paghântèngan, tèngghu. Obat rapi paghântèngan. Mapan ta' apa sih? Ini sementara, ya. Sementara. Iya, Pak. Ini apa kan apa, Pak, tangkep. Boleh. Oh, jero aja nih, kayak pikir. Hui. Gantengan dia. Apa sih? Maaf, maaf. Anu, tipu. Akhir-akhir lucu, no, Reza. Jangan lupa, ya, Kak. Oh, lagi nih dulu. Nah, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Manyok, oh, tuh, gede dulu. Hah? Oke, oleh-oleh itu ya? Gede dulu, iya. Kenceng sih kurang. Cuma ya, kering boleh. Jambu. Kan cara juminggan, ada dulu. Iya. Aduh. Sing cari kan. Tidur ya? Si anu. Oh, bânnè ding Pak Saweri, rè. Kenapa? Awas, Barbie. Ada apa, gimana ada Barbie? Ini orang Barbie. Ini masih ya. Jhâ' ta' la padâ bi' lapangan awal. Loh. Sih, ngono kok. Wah, nyaman lapang rèya. Ghellâ' pertama adâ' ghulin kèya. Misi, misi, misi. Ayo, ayo, ayo. Adhu, lo' capo'. Oh, bânnè, Gung. Mangkana adâ' ghulin itu. Iya. Pusing. Dhanang. Mahram. Siapa nyaman apa itu? Mat. Mat jelek. Aling anu, rodak. Rodak. Aduh, udah. Kata tadi tako. Ada pasan ya? Pasan, Pak. Iki. Ongghu padâ bi' panèka tadi sè Deni Sahri. Mahkota, lancung. Bibi ini. Untung. Cul. Aduh, tengah deh. Aja ya. Enggak, itu mager deh. Mager usaha. 26. Mellèng panèka kodhu narèk nyothok.